Kehidupan di alam kubur itu lebih lama ketimbang kehidupan di alam dunia. De' nametta idi tacceddi-ceddi, de' tu nametta, mate si anu, de' nametta, mate si anu. Wi mate ro paccara mo nawenni. Nah, itu sesuatu yang biasa. Makanya lebih lama hidupnya di alam kubur ketimbang di alam dunia. Oh, Ibu. Purani kata passadiang aleta lampu ri awana kuburu'e. Aga lampunna ri kuburu'e? Al-ikhlasu fil ibadah. Ikhlaski dalam beribadah. Aga wedding tarangi kuburu'e? Birrul walidain. Mappedeceng lao ri to dipajajatta. Enengka to benci tomatoanna, pattakapa kuburu'mu. Enengka cecce matoanna, pattakapa kuburu'mu. Oh, Ibu. Biasa ki mita to nabenci matoanna. Aga je muala benci matoammu waseng. Anakna tauwe tuli gandekko. Anakna tauwe mappallongakko. Anakna tauwe tuli jampangiko. Masa indo'na mubenci? Naittettana napiara anakna, napassikola anakna, napakkulia anakna. Gangkanna lolongeng jama-jamang, engka gajinna, cinampa mupassitangngako lalengnge, naddutaiko, gangkanna ko menikah dengannya, puramu botting, tanya indo ambo'na nawereng di, iko benena. Aga muala benci matoammu? Telinga-telingako. Wah, tappa engka mette macca ko tu Pak Ustaz, malemma mani mufau. Nabennengnge iko runtu matoakku, namo kapa iko benci toi. Oh, engka metto je pale matoa talliwa-liwa. Lo mana mani murus iyaro aga muanre. Tapi namo maga jana appedecekko. Silaturahim. Weddingnge tarangi kuburu'e menjaga silaturahim. Aja musisala mabbali bola. Jangan gara-gara beda pilihan, tappa de'na musiwada. Ya, sedangkan saya, letoi dukunganna beneku, letoi ya, tapi de'to sisala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Salatan wa salaman ala habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Yang sama kita hormati Bapak Camat Belawa atau yang mewakili, yang sama kita hormati Bapak Lurah Macero, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, seluruh yang hadir yang saya muliakan, kita berdoa mudah-mudahan insya Allah addeppu-deppungetta ri lalenna iye wennie mancaji saba nassabari napaddeppungekki Puang Allah Ta'ala ri lalenna suruga pammasena. Amin. Kalau ibu-ibu ditanya, mau masuk surga apa tidak? Mau. Tapi ketika Rasulullah melihat ke dalam neraka, ternyata yang banyak masuk dalam neraka itu adalah, ya, makkunrai. Tapi insya Allah tania ibu-ibu ekkue. Amin. Pannamo tu mega ko tania tu idi. Setidaknya eppa nassabari namega makkunrai tama ranaka. Yang pertama adalah hunnal la'na wa yakfurnal ashir. Maega makkunrai de nasukkuruki lakkainna, bahkan tuli natanro-tanro lakkainna. Oh, Ibu. Biasa ga tuli tafarenta-farenta lakkaita? Ennaja no. Iya. Karenanya Rasulullah itu di tahun terjadinya Isra dan Mi'raj itu Rasulullah sangat sedih. Kesedihan beliau di antaranya nasaba matei benena Nabitta. Wanita yang mendukung dakwah Rasulullah. Wanita yang menyerahkan hartanya untuk agama Allah. Bahkan sesai makkunrai mawewe suro Nabitta. Ri wettu melona mate Khadijah, Rasulullah berada di sampingnya bersama anaknya yang bernama Fatimah. Makkeda Khadijah, "E anakku Fatimah, iye pale narekko mateka, pada manina ambotta supaya surban yang dia pakai, itulah yang dibungkuskan nanti jasadku ketika aku meninggal." Makkeda Nabitta, "Wahai istriku Khadijah, magi natennia iya langsung tafada, nengka muakka sidappeta?" Makkeda Khadijah, "Ya Rasulullah, matanekka, maweweka, masirika suroki." Oh, Ibu. Khadijah mawewe, matane, masiri suro lakkainna. Iyafo beneta nafajinnaiki passuro. Iyana to messu najin egana WA-na ellingka pakkue, ellingka pakkue, ellingka pakkue. Sisenneng kaya allufai magellisi. Ya. Yang kedua, karena banyak wanita yang ketika keluar dari rumahnya itu tidak menutup auratnya. Alhamdulillah, saya melihat di Belawa, ibu-ibu yang hadir, terutama majelis taklim, sangat-sangat menutup auratnya dengan baik. Saya selaku pembimbing ibadah haji dan umrah PT Darmawan, Bapak Ibu, selalu saya tekankan kalau membawa jamaah haji, saya selalu ingatkan ibu-ibu, narekko pada lesuni matu pole tana marajaewe, tettekki majjilbab nah. Insya Allah, Pak Ustaz. Tapi sisenna lesu, Jeddah sampai Makassar, makessing mopa jilbabna. Makassar lettu, nigani teppu. Lettu Sengkang. Ya. Leppang yolo mappaselle, akkoni dokke taladde mappaselle. Magi na metta ladde mana? Ya. Ternyata magi na metta, oh, nakkani jilbabna, natada songko-songko'na, napatte gemme'na lo yolo. Biasa ki mita makkoro, Ibu? Tegi monro. Nah, tegi monro. Makanya oleh Kementerian Agama Kabupaten Wajo 2023 dibikinkanlah persatuan jamaah haji kita. Alhamdulillah mendapat penghargaan karena dari Makassar sampai Sengkang semuanya tetap pakai jilbab karena diharuskan memakai baju persatuan. Bayangkan dalam keadaan ihram, yang boleh kelihatan bagi wanita hanya dua, yaitu muka dan telapak tangan. Maka saya sering katakan bahwa pakaian mispa itu sesungguhnya bukanlah pakaian haji, tetapi dia adalah tradisi. Karena kalau pakaian haji mesti tetap menutup aurat dengan baik. Karena itu, Bapak Ibu sekalian, kita melihat antrian haji di Kabupaten Wajo mendaftar hari ini 42 tahun baru bisa naik. Ya. Kecuali yang masuk lansia, ya. Kenapa demikian? Antriannya terlalu banyak. Tetapi perjuangan itu tidak sebanding dengan pelaksanaan nilai-nilai yang seharusnya dilaksanakan ketika pulang dari tanah suci. Nah, itu yang kedua. Yang ketiga, karena banyak wanita tidak menjaga mulutnya. Oh, Ibu, biasa ki magosip? Enna aja siko. Manengka mana timu dokkenenna. Namo bali bolana mi lalo nanennaki si. Anakna te lalo nanennaki si. Ada dosa yang sebenarnya terjadi pada hari ini, ena pura daba caprese, cawaprese, ena pa aja tuli nacarita ja'na. Akkaritutu ko. Na nigi-nigi carita ja'na seddi rupa tau, napalette'i appalanna ri tau nacaritae. Aro. Mega tu tadde appalanna. Yapo ya benneng wedding je maccoddo ni tesse, paccoddo ni silalona magatti na selesai. Ya, apalagi musim pemilu, dena metta naccoddo tauwe. Ya. Saya mau tanya Bapak Ibu, seandainya saya adalah caleg, apa witai balihoe we, mega ladde baliho ko wiring laleng, semua tersenyum manis. De gaga macam perupanna wita, semua senyum. Dan saya membayangkan samanna seddi fotoku si cocok to kongka koro. Betul apa tidak? Ya. Pertanyaannya, kalau saya adalah salah satu calon, caleg misalnya, jokka ka bolata Bapak Ibu, tiraki golla kessi talaga. Ya. Walaki daster talaga. Walaki dui talaga. Walaki kompor gas talaga. Pokoknya tala maneng. Nah, de itu kamu sesa. Iya, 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 iya. Enna ja memang imbo Indonesia. Jadi akkasolanna berasal dari bawah. Oh, Ibu, anggaplah purani ubage-bagengeng golla kessi, daster, kompor gas, dui, ya, kayak 500, 300, 400, akhirnya menre tonganna. Ternyata hitungannya uang yang habis kurang lebih 1,5 miliar. Pertanyaannya, narekko tudanna, tega yolo ufikkiriki, rayya ega maladde ufikkiriki atau palesi yolo modalae? Misseng maneng moje pale. Ya, misseng maneng moje pale. Akanna lo ifikkiriko nacappu die, lo ipalesi yolo. Dan yang kita takutkan adalah satu hadis Nabi, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar," yang disogok dengan yang menyogok sama-sama masuk. Nafala muaji pale. Akkaritutuki. Jadi kongka malaki monrie aga-aga tala mofaga. Iya. Matu pinerita. Iya. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Karena itu, Isra dan Mi'raj diawali dari dibedah dadahnya Rasulullah, lalu diambil hatinya, lalu dicuci dengan air Zamzam. Apa maknanya? Narekko meloki mangolo ri Puang Allah Ta'ala, mesti aci matinno pa najaji. De nulle khusyu'e seddie atanna Puang Allah Ta'ala ri wettu massempajanna. Narekko ri lalenna atinna engka mopa sere ati, engka mopa ja ati, engka mopa tampu-tampu ati, ada dendam di dalam hati. Iya. Nappi massempajang, Allahu Akbar. Nitana yolona mabbaju barkae, nigangngare si malengi wajue. Iya. Manakka mana sere ati je. Oh, Ibu. Biasa ki mita to masere ati? Ega si monro. Samanna to naita atinna tauwe. Iya. Nah, iyanatu aga naseng Nabitta, "Iyyakum wal hasada, fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab." Ufattika ko tu mennang pole ri sipa sere atie. Nasaba iyo tu sere atie nanrewi decengnge pada toha anrena afiewe ri aju marakkoe. Aju marakko nanre api cappu sere ati. Jadi macinno pa ati. Yeko ati macinno, ade'na tu nasisala te mabbali bola. Bapak Ibu, biasa kiga mita to sisala mabbali bola? Aga je waseng tuli pasisala ko. Eppa mana sulafa bali bolana de gaga newa siwada. Sebbala kanangnge de nasiwada nasaba mage rebba falla'na, napalette si falla'na. Sijakka afo mana? Ye nalette sijakka, ye nalette sijakka. Aro. Ye sawali deto nasiwada nasaba mage pura ipinrengi aga-aga na de napalesu gaganna tauwe. Pa iyaro wita mega to sifa makkoro, yekko minrengi u kanja'na. Idi mitu Fung Aji tatolo kakkasi, ennaja kattu. Siaga je tolo minreng, 5 mo juta, de upassala-salakki, mangoro alokko nasaiye. Mangoro alo mekko. Ni kami makkeda mangoro rekko. De upassala-salaki. Oke lah. 10 tolo minreng. Siulemmi. Harus siulemmi. Yalenni 5 juta. Aga kejadian? Narapi siuleng depi gal makkamaja. Narapi duampuleng, depi gaga. Narapi tellumpuleng, to siruntu ko fasae, yolopi ha maccubu. Sisenna to jokka singa bolana, yolopi ha macai. Biasa ki runtu modele bangsana ye. Mega kejadian. Coba. Padahal pura ko natolo tauwe, magi mutunui tauwe. Aro. Banyak orang tidak pandai berterima kasih. Padahal, akkaritutuke. Cedde bawang sesanna anu engkewe makkasolang nasabari asalamakengnge terancam di akhirat. Contoh, ada kisah yang sering saya sampaikan. Kaseddi tau tama ranaka. Magi nattama ranaka tauwe, makkedai sahabatna, "Aga passabareng tattama ranaka nato makanjaki? De tapoji sisala, de tapoji mangani tauwe, magi tattama ranaka?" Dia jelaskan, "Wettukku ri lino jama-jamakku matteke aju, narekko pura uteke ajunna tauwe, lolongekka gaji, iyaro gajikku hallala, alhamdulillah. Tapi engka nengka sewettu uteke ajunna tauwe manre kappao. Na wettukku manre po engka cedde masselle iyaro powe ko isikku. Gangkanna wala maniha cedde ajunna tauwe wale sebagai passule isi." Na iyaro pattama karanaka nasaba wallufe mello hallala'na iyaro wale passule isi. Coba bayangkan, passule isi. Apalagi narekko tellu bak golla kessi. Akkaritutuko. Nengka matu serangan fajar tollai. Seharusnya kalau ada caleg yang mendatangi masyarakat, bukan membawa uang, bukan memberi sesuatu, tetapi menjelaskan, "Yekko iya matu menre apa ko ufegoe." Nah, makkotoro masyarakat, yekko engka jokkaiki, aja takkada aga tu malekka. Engka moga tu. Tapi aga wale takkutana, yekko kira-kira idi ufile, aga tapego matu ko tudanni. Makanya, kenapa kita susah mendapatkan pemimpin yang ikhlas untuk pikkirikiwi masyarakat? Karena juga kita masyarakat tidak ikhlas memilih. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, manini pi tauwe. Itu kebersihan hati, lalu kebersihanna watakkalewe, pakeangnge, hallala'na iyarega na de. Makkotoparo apaccingenna iye lanro alewe dari hadas, dari najis. Narekko ajunnukengngi tauwe nassempajang na de namakanja cemmena, de nassa sempajang. De namakanja jenne'na to massempajang, de nasukku sempajang. Iye maneng naro perlu yaggurui. Aja namutuli cerita ero politik ero. Alhamdulillah, nikmat Allah, jembatan baru. Ya, ya pokoknya si idi ustaz, saya bisa katakan bahwa ya termasuk lalengnge maladde ya perluang idi paccaramai. Bukan meko makkeda tauwe, "Pak Ustaz, idi meni itajeng." Tololla ri saratu laleng maggalobeng. Maka de na bettu bange. Aro. Tapi alhamdulillah, bayangkan mobil yang saya pakai, purani folo fere'na. Di mana folo fere'na? Perjalanan dari mappamula Atafangnge lettu Dofing. Tapi kok insya Allah dena nafolo fere'na. Ya, kecuali Elona Puang Allah Ta'ala. Tapi saya pikir jembatan baru. Oh, mabiasa tu ko jembatan baru, mabiasa engka to ti makkabbiang tello. Oh, Ibu. Biasa mopa ga kajajiang iyaro? Dena gaga. Iye mabiasa iye engka ana lolo natiwi, nalalo jembatangnge, makkabbiang tello si. Mai makkabbiang tello, makkoja-koja ko. Yekko tello, akko yase'na fanguttu yappiang. Nah, mancaji bette tello di. Maka termasuk juga peristiwa Isra dan Mi'raj ini, itu adalah persoalan akidah. Kenapa? Subhanalladzi asra minal masjidil harami ilal masjidil aqsa tidak mampu dijangkau oleh akal. Karena waktunya singkat, cinampemi. Bahkan sebagian ahli sejarah mengatakan, mafella-fella mopi onrong-onrongenna Nabitta, nainappa mammiraje, mafella-fella mopi ri wettu engkana lesu. Berarti memang wettunna cinampemi. Aro. Sehingga de nattama akkaleng kalau akal. Tetapi yang mampu menjangkau itu adalah iman. Maka Isra dan Mi'raj ini, setiap kita peringati Isra dan Mi'raj, itu adalah momentum untuk senantiasa memperbaiki iman. La ilaha illallah. De'gaga puang risompa makkebettuangi, de'gaga riyakini mappalasa, de'gaga mappasau, de'gaga mappatuo, de'gaga mabbere dalle, de'gaga mappamate, illallah, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Makanya ko moni sarai tengnga benni aja na tagora makkeda ala macoae. Mace bawammi neneta. Wi dacco-daccomu ala macoae. Tennya urusanna itu serrae ko persoalan umur. Dan memang perlu diperhatikan, Bapak Ibu, kehidupan di alam kubur itu lebih lama ketimbang kehidupan di alam dunia. De nametta idi tacceddi-ceddi, de tu nametta mate sianu, de nametta mate sianu. Wi mate ro faccarmu nawenni. Nah, itu sesuatu yang biasa. Makanya lebih lama hidupnya di alam kubur ketimbang di alam dunia. Oh, Ibu. Purani kata passadianga aleta lampu ri awana kuburu'e. Aga lampunna ri kuburu'e? Al-ikhlasu fil ibadah. Ikhlaski dalam beribadah. Aga wedding tarangi kuburu'e? Birrul walidain. Mappedeceng lao ri to pajajiatta. Enengka to benci tomatoanna, fattakapa kuburu'mu. Enengka cecce matoanna, fattakapa kuburu'mu. Oh, Ibu. Agattiki je semangat-semangat ki, Pak, wettu cakkarudduni ha makkokkoe. Iya, bela-belata pole Sengkang. Oh, Ibu. Biasa ki mita tona benci matoanna. Aga je muala benci matoammu waseng. Anakna tauwe tuli gandekko. Anakna tauwe mappallongakko. Anakna tauwe tuli jampangiko. Masa indo'na mubenci? Betul apa tidak? Nette tana napiara anakna, napassikola anakna, napakkuli anakna. Gangkanna lolongeng jama-jamang, engka gajinna. Cinampa mo wassitangnga ko lalengnge, naddutaiko, gangkanna ko menikah dengannya. Furamu botti, tennya indo ambo'na nawereddi, iko benena. Aga mola benci matoammu? Telinga-telingako. Wah, tappa engka mette macca ko tu, Pak Ustaz, malemma mani mufau. Nabenneng iko runtu matoakku, namoka apa iko benci toi? Oh, engka metto je pale matoa talliwa-liwa. Lo mana mani murusu iyaro aga muanre. Aro. Tapi namo maga jana appedecekko. Silaturahim. Weddingnge tarangi kuburu'e menjaga silaturahim. Aja musisala mabbali bola. Jangan gara-gara beda pilihan, tappa dena musiwada. Ya, sedangkan saya, letoi dukunganna beneku, letoi ya, tapi deto sisala. Iya. Ku ero pale taseng makessing, idi mani, iya to waseng makessing, iya mani. Ai musi salah je. Apalagi ko perbedaan pendapat mi. Loki kunnu, dena kunnu, apa ti massempajang subuh no? Engka maloppo bismillahna, engka dena maloppo bismillahna, apa ti massempajang no? Ayo ti mappangewang. Engka male tarawe arua, engka male 20. Ya, ayo ti mappangewang. Nigi-nigi male tarawe 20 ranaka tawamu. Makkeda 20 nigi-nigi to mala arua raka, ranaka to muruntu. Makkeda ro seddi, nala deci dewa tarawe. Iya. Apa ranaka mana hatu? Mana kamaranaka mana mana? Aja mutu mappangewang. Coba lihat, alhamdulillah, berapa masjid yang saya tempati ceramah, ini termasuk sound system yang paling saya suka. Ya, maccanne na maccarama mammiraja, termasuk ya masigitta e, di antara banyaknya yang saya tempati ceramah itu, iyehe kamina ufoji sound systemna. De umaladde gora na makessi engkalinga. Engka to iyaro mai mengngi. Cinampa ma maccarama. Engka to mai, iyana deppe timu kue, pakontak. Make, lo jempunuki kafa iye. Iya. Enak deppe timu kue, tappa tallittaki. Awe, mamuca selle itu mai waseng. Iya, loko selengiki. Onro tona nala kamera to takkitta. Aro engka tau, engka tau mappakoro. Alhamdulillah, mimbarnya bersih. Wangka tero masige yonro, de mana kasi gaga sara-sarana kasi. Egana sara garangkanna iyehe. Nati makkaubang mani lima ewe. Tapi alhamdulillah masjidnya memang sederhana kelihatannya, tapi nyaman, bersih, tenang, maccaramaki degaga marukka. Ya, katofa beppana lenna. Kamana macinna-cinnaki manre tau kau kami, Bu. Ya, dessa tu namarigaga matangaki maccara, matangai maccarama tena to mandanre beppa. Seddi bakko laleng atiewe, lemmuna nyawamu. Lemmuna nyawamu, appita-pitaki. Iya. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi peristiwa Isra Mi'raj itu akidah. La ilaha illallah, aja tapaddua Puang Allah Ta'ala. Aja tassoro-soro ko saloe. Dena marigaga to massoro-soro ko saloe, narekko lofi mua isorong. Tapi aga nasoro, baki nasoro, engkani ottinna, engkani sokkona, engkani tellona, katoni minyak-minyakna tollo, niga mufanre. Yekko baki engka sokkona, engka tellona sibottinna, akko bolana Pak Ustaz tasorong. Oh, Ibu. Biasanna tu iya, yollika mabbaca doa, ko to fura malleppe, makuttuka. Pak Ustaz, uduppaiki lo boleh baca doa e. Makaraka, yanu na taulli. Dessa umakuttu maga, dessa ucia. Tapi iyaro kuttuika nasaba lata egana je melo dibaca, yekko to mabbaca doa. Tasiagi buta falenna baki ko fura malleppe tenni baca. Hah? Gatti ko je mette pala. Tasiaga? Ah, lima. Oke, lima lenna. Magi na mega bosara ipalenna, nasaba mega to yundang. Magi na mega baki ipalenna, nasaba mega to yolli manre. Paling mega, paling makanja, nasaba pede mega to yundang. Tapi mabiasa narekko lima baki napalenna, fetu baki napalenna, wekka suko to kiro nasuro lette mabbaca doa. Pak Ustaz, lette ni kue, baca doa ngaga ye, baca doa salama. Oke lah, namo je degaga baki sitongenna, wedding toki to mello doa. Tapi oke lah, nasaba sebelum to manre, taroni lelo doangi yolo assalamakenna funna bola. Itu namanya doa salama. Ya, lo doangi salama, keluargana, jama-jamanna, dan sebagainya. Doa salama, doa keselamatan. Purani Pak Ustaz? Iye, purani. Letteki Pak Ustaz kue. Makkadaka aja nana ya mufalette bakimu na musoro kue. Ya. Idi sina falette. De Pak Ustaz makanja ni kasi. Oh, oke lah. Ya, demi menghormati tuan rumah, idi si lette. Katoni tu dufa-dufana nafacce lette. Bolehkah dufa-dufa? Boleh. Tidak ada masalah. Apa tujuannya? Menimbulkan aroma wewangian. Makanya dufa-dufa, agapi kamennyang, agapi pessepelleng. Ko to jokka umrah, jokka haji, pessepelleng tu bage-bage. Tunui. Aga tujuannya? Mawangi. Tapi pura ka yoli mabbaca doa. Pak Ustaz, tatajang yolo, wasengi niga itajang. Ternyata sabung kaluku itollo minyak. Nenappa icecce keccolo. Maddumpu monri bola. Nenappa natiwi ko yoloku. Naseppung, uff. Fedde apinna, mompo rumpunna. Pura siro, mala sigolla kessi nakau'i. Makanya engka imam mabbaca doa tatteri-teri. Makkeda benena, "Ompo-ompoki cedde ampellona kasi. Itarima ladde tu paddongenna." Magai? Nappakku runtu to mabbaca doa tatteri-teri. Makkeda Fu Imam, "Tenjaji tu paddoangeng patarika, najinna marumpu." Tennia rumpunna parellu wanginna. Yeko dega kamennyang aja bawanna daripada marumpu bawakki. Siddi bola, mabersih ngapati nataro. Ya. Lette siki baki nomor dua. Baca doa ngaga? Wariala. Aga se wariala tau mate. Maka dibacakanlah Al-Fatihah, Al-Falaq, niga senna tau mateta. Ya palingan yang kita baca surah-surah pendek. Tidak mungkin surah Yasin, malampe laddai. Nala tegana boleh lu jokkai. Yasengnge wariala, tau mate. Boleh mendoakan orang meninggal? Boleh. Apa buktinya? Nabi saja menyalati orang meninggal. Lalu kemudian didoakan. Aro. Purani, Pak Ustaz? Purani. Lette siki baki nomor tellu. Wekka tellu ni nafalete ye. Baca doa ngaga ye. Tabe Pak Ustaz, kebetulan engka kasi anakku menre ko langi e. Makkedaka, aga nola menre? Sianna to nenre. Catai nomor HP-ku, engkapi nonno iyaro anatta pole ko langi e, nappaka tabel, ujokka bakka tu bace ko engkani lesu. Aga nola menre, menre maga ko langi. Coba mite peristiwa Isra dan Mi'raj. Bayangkan Rasulullah berjalan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, lalu naik ke langit pertama sampai ketujuh, sampai ke Sidratil Muntaha. Yang membawanya adalah binatang dari surga. Maka dikenal dengan burak, barkon, yang kecepatannya bisa menyamai, bahkan menyaingi kecepatan kilat. Itu cahaya. Ditemani oleh malaikat Jibril. Jibril juga tercipta dari cahaya. Yang dibawa adalah Muhammad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah nurun ala nur. Dia adalah cahaya di atas cahaya. Ne anak muro menre langi cahaya pole vega. Ne ko mopo turu ke fettang. Dampa-dampaki de ubaca iye nasaba kasi teta ku massikola ku As'adiyah. Mappammula ka Sanewai lettu S2 ko As'adiyah. De nengka uruntu iyaro gurutta mappagguru makkeda, "Baca doanna anak malajangnge." Dampa-dampa kia de ubacaki, iye pale Pak Ustaz iye na leteni kue. Aga tosi e? Kato kasi anakku Pak Ustaz nonno ko saloe. Kahe, oli menre, oli menre. Aga nala nonno ko salo nulle moga manyawa, suro menre. Loko maira katu yawa. Coba. De to baca iye. Tapi magi pada yanu nabaca Pak Ustaz. Makkadaka, "Ye kongka baca yero, Fu Ima." Engka ki Fu Ima ko. Coba tani Fu Ima. Ye pale ko nabaca, baca doa salama manami tu nambakang iye tu. Demi hanu le mappange-wange. Ada pada apa ki de to baca. Aja na pale Pak Ustaz ko ciake, Pak. Me ladda to hata sala naseng. Leteni pale ko fosi bolewe. Tolong lette koro fosi bolana, nappa kaccenga egana botolo koro yase. Bukan meko to mabbaca de koro yawa nagappaki botolo. Main kaje mega botolo igattu-gattu. Ya. Dena pada yeko makkada hordeng igattu, ka ada manfaat. Ya, ada manfaat. Iya. Nah, itu nanti di laugi mengelada posi na pakaraja. Loi mammeng nasappa posinna saloe. Loi maggalung nasappa posinna galungnge. Loi maddara nasappa posinna darae. Wenni-wenni Juma tuli nabollo mana posi bolana. Nangke posina makelle de najampangi. Mestinya posimu no murusu maega tainna katuhe. Aro. Makanya, Bapak Ibu sekalian, itu akidah la ilaha illallah. Sedangkan narekko to mate, engka kejadian, ya, nonnona to matewe maggere manu, iya lalo si nasuro gere. Tabe postas gere kas kai maka, iya nati mamparang ite mage si namusuro. Utane siseng, ka magi tagere manue, pas nonno to matewe, ipaleppa yolo. Iyawana to matewe, engka to gere manu, magi tagere manue. Pak Ustaz. Iye ko gere manue, Pak Ustaz, goraka, oh, malaikat maut. Narekko meloko mala nyawa monri, kani passellena he. Bae, nasogoi malaikat maut. Jadi tanranna tu ke Indonesia mega passogo-sogo. Sedangkan malaikat maut lo to sogoi. Nah, coba nih. Makkedami tomatoatta, "Anak, labani tu nenemu ilemma. Malupu tu fakkaiye, malupu tu fangantarae. Natolo matterima kasih kasi. Aga nawedding tona-tonang ipanrengengi. Na degaga nala fakkajae, degaga bale." Oh, makkeda indo'na, "Iyanatu manu'na nenemu mugere, bettewi munasui." Aro iyaro cocok. Igeremi nainasu melo ipanrengeng tauwe. Iya. Dessa no liassogokeng manu'e. Atanyappa ko tu naperlu malaikae. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, itu iman. Yang kedua adalah syariat. Apa buktinya? Minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Nabi itu sebelum sampai ke Masjid Al-Aqsa, dia singgah di Madinah. Nonroi matu mallekka dapureng. Saya doakan Bapak Ibu, insya Allah, mudah-mudahan bisa berkunjung nanti ke Madinah Al-Munawwarah. Amin. Baca doa, "Allahumma rzuqni ziyaratal haramain." Ya. Saya tadi cari ibu-ibu, ibu haji. Itu baju persatuannya dulu waktu haji. Nah, itu. Itu jadi, apa, bagus. Ya, bagus. Jadi, insya Allah, mudah-mudahan tahun ini, ye burasi baju persatuan, na jilbab mana lesu. Ya. Ko wita tappa-tappa te, Bu, insya Allah. Bangsa tamanenna wedding penre Mekah. Ya, macinna ki joka. Daftar ni. Hubungi Pak Haji Amri, insya Allah. Hubungi beliau. Ya. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Lalu kata malaikat Jibril, "Wahai Muhammad, salat dua rakaat." Lalu Nabi singgah di Betlehem, nonroi jaji pangulutta Nabi Isa alaihissalam, makkedasi malaikat Jibril, "Sempajaki dua rakaat, wahai Muhammad." Singgah di Bukit Tursina, nonroi terima wahyu Nabi Musa, nonroi mabbicara langsung Puang Allah Ta'ala, disuruh salat dua rakaat. Sampai di Masjid Al-Aqsa, dia kemudian salat, dia imami para nabi dan rasul, juga malaikat Jibril. Apa maknanya, Bapak Ibu sekalian? Bahwa manusia itu punya kemampuan yang terbatas. Kemampuan yang tidak terbatas itu adalah kemampuan Allah. Maka salat dua rakaat, salat dua rakaat. Bettuanna ada iya-iyanna meloe tapegau, salatlah lebih dulu. Meloki patettongi bolata, ada namanya salat hajat. Puang, kasi, purani massempajang hajat dua rakaat. Puang, koro bolaku kasi lo patettong, tenna podo, Puang, makanja tettonna. Puang, kasi, nappa itu 50% leppe. Tenna podo mega dalle barang leppe 100%. Sempajang hajatki. Tolo jokka mallala mabela, sebelum isale bolata, ada namanya salat sunat safar. Dua rakaat. Pura iyaro, Puang, loka kasi mallala dokke bela, sale keluargaku, beneku, agakku, usarakkang maneng ko idi, Pak. Usarakkangngi aleku melo ijokka, usarakka toi sininna iya-iyanna usale, Puang. Degaga mulle linrungiki sangadinna Puang Allah Ta'ala. Maka diajarkan keluar dari rumah baca, "Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baru baca doa, "Bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwwata illa billah." Jadi, jangan langsung pada doanya "Bismillahi tawakkaltu", tapi usahakan "Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwwata illa billah." Itu doa. Iya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu salat. Dan pada puncaknya memang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu menerima ibadah salat. Jadi intinya mirajae, nasa Pak Lurah tadi, sempajang. Lima wettu ki gare jokka masigie, tana mabbarakka atau tongangnge. Kira-kira ko loro ke masigitta e, Pak, siaga to mabbere jama? Siaga ko loro koe? Tadua jiji. Kurang cedde. Iya. Ye ko subui, kurang sijiji. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tetap motona gele manukna. De na kedo-kedo. Tapi kongka we ana anggotana makkeda kurang ceddi sappo. Ai lupa. Kekuatan nilai kita, semangat ibadah itu kurang. Maka pantas kalau Yahudi berkata, "Saya akan takut kepada umat Islam jika jumlah salat subuhnya itu sama dengan jumlah salat Jumatnya." Najarang ladde masigi, bahkan, ya, depa nengka uruntu sangadinna ko pondok pesantrengnge, narekko to massempajang subuh sama dengan jumlahnya salat Jumat. Kalau di sekitar masjid kita. Ya, kecuali kalau di Masjidil Haram, kalau di Masjid Nabawi, ya sama. Jumat, subuh, masing-masing semua banyak yang hadir. Tapi coba dimitai idi kadatta mega masigi megangngi alirinna naiya to mabbere jamaah. Alhamdulillah ko masigitta megammi to mabbere jamaah nasaba dua tomi alirinna he. Iya. Lo pega mana yo masallangnge he? Ye ko Jumai. Muhammad. Egana monro saliweng, kamo pinna pertama. Mata nattamani maringkalinga katobba, engka topa AC manyamakki. Ya. Natama masigi e, sappa aliri. Ya, makanya bapak-bapak ya sanre-sanre, manyameng-nyameng tu tudang tasanre. Dena mapeddi lekkanna, dena pada ye, mapeddi-peddi mana lekkanna ye. Nacatoni apa aja faccara mai. Iya. Meloni tette 10 dia pada faja. Ya, apa tu sanre-sanre, manyameng-nyameng tu sanre-sanre ki. Ibu-ibu yang di belakang manyameng tu sanre-sanre ki, dega masalah. Amui tambe mau pesija, dega masalah tu sanre, tapi magani he. Nasiabbuni ha pura si menre sawali ajena. Napononno si sawali, sawali si napenre. Napononno si sawali we tinatampu si bitina. Bettuanna ada pappesauni je. Catokka pappesauni. Ya, napakkutohang ka ko kampongnge. Iya. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salat berjamaah. Pernah Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, meloka sibawaki tama suruga?" Saat itu Nabi menjawab, "Padecengi sempajang berjamaah, jagaiwi sempajang berjamaah." Salatnya lima waktu, salatnya tepat waktu, usahakan berjamaah. Maka anre gurutta Kiai Haji Muhammad As'ad, moni luttu ri elle'e, lete ri uwaiye, tibo bara api, narekko de nassempajang aja lalo maccueri. Memilih pemimpin, sappa iyaro niga matinulu hadir ko masigi'e massempajang. Tau de nassempajang lifitte. Yaro. Sedangkan jancina Puang Allah Ta'ala de nulle penuhi. Sappa fassempajangnge malempu'e. Aja nero tasappa malekki di 1.500.000. Oh, Ibu. Dua maddute anatta, seddi passempajang, tapi gajinna 2 juta. Tapi engka to maddute seddi, de nassempajang, gajinna 50 juta. Nah, tega tatarima kira-kira? Hah? Aro mappammulana tu malasa bulu. Nah, de setare alena. Maka memilih pemimpin itu, Bapak Ibu sekalian, dengan penuh keikhlasan, melihat siapa sebenarnya yang memang pantas untuk dipilih. Selayaknya memilih imam masjid, imam salat. De'na sembarang kada idi na lo yolo. Mani ko nabaca kuliah na callettu. Manya metta ladde, mana cenna ti makkoli-koli ero kuliah na callettu. Apa magi salah sorokko. Coba gare to makanja bacana tasorong. Aro. Yakiki ko alena mancaji imam, amangi sempajangi, Allahu Akbar. De'na to masalah, yakiki lettu sempajangi, maka sitoni bacana. Mau malampe-lampe cedde de' to namarigaga. Tapi mega to tau de'na makanja suarana, natuli malampe bacana. Napaddareke mamungnge. Makkeda iyaro to mattarewe ombo lo kallette ya wenni femeng. Malampe toni pappattarawena, cara matarawena malampe to lo kallette nasekkoro sewali masigi. Lette koro wenni femeng. La sisenna lette, iyaro faccaramaewe jadwalna sikkoro. Makkeda nase enna aja sikai. Toto kuto tu lolongangi. Iya. Maka ibadah itu harus ikhlas. Kalau tidak ikhlas, maka tidak bisa. Itu salat. Seandainya Bapak Ibu, saya kasih contoh saja. Nasaba loni tette 10. Ibrahim alaihissalam meninggalkan istri dan anaknya di dekat Ka'bah atas perintah Allah. Dari Palestina dia berjalan ke Mekah. Nataro anakna nennia benena Siti Hajar. Degaga tatau, degaga tanang-tanang. Tapi rilo de'napa nasele anakna, dia berdoa. Sebelum nasele benena, dia berdoa, "Rabbana, ya Tuhan kami, inni sesungguhnya saya, askantu meletakkan, min zurriyati sebagian keluargaku, yaitu istri dan anak-anakku, Siti Hajar dan Ismail yang baru saja lahir, biwadin di sebuah lembah, gairi zi zar'in de'gaga tanang-tanang, inda baitikal muharram, ri sideppena bola mafaccitta di Masjidil Haram di dekat Ka'bah. Rabbana liyuqimus shalah." Itu agar mereka mendirikan salat. Coba saya mengajak Bapak Ibu tenang sedikit mengingat itu. Bayangkan Ibrahim nasale anakna ri wirinna Ka'bah ewe, degaga taulai, degaga tanang-tanang, degaga listrik, degaga bola, degaga, pokokna degaga. Tapi aga nello doangi, e Puang, tenna podo massempajang. Aro. Jadi bangsana anatta yehe, namo maga kasi sempajanna yolo terutama. Itulah didikan Ibrahim kepada istri dan anaknya. Dan coba lihat, ketika perbekalan habis, Ismail kecil menangis, Siti Hajar kemudian berusaha mencari air, Pak, madekkani malufuni. Maka Siti Hajar berjalan, berlari mendaki ke Bukit Safa. Ternyata de' gaga wae naruntu. Aga nalari jokka di Bukit Marwah, de' to gaga wae naruntu. Bakka wekka fetu mallo lesu, de' gaga wae naruntu. Kalau sekarang jaraknya Safa Marwah 450 meter dikali 7, matedde bitie. Aro. Magana, padahal aga ipake, tehele ni makkukue, ber-AC ni makkukue, to menre Bukit Safa, engka massempro mawangi, aro. Coba bayangkan Siti Hajar, dokke fella essoewe, degaga tatau. Tidak mulus perjalanan, ada batu, ada kerikil. Namaselang na ri atinna magi na de' naga suarana anakku, de' toga namate. Maka dia berlari melihat anaknya Ismail. Ternyata Ismail berhenti menangis nasaba engka wae mompo pole ri awana kessi'e. Persis di bawah telapak kakinya Ismail kecil. Itulah yang kemudian dinamakan dengan air Zamzam. Artinya, Siti Hajar tidak menemukan air, tetapi Allah pertemukan ia dengan air. Iyaro tasappai, fekko carana Puang Allah Ta'ala pasiruntukaki dalle, Pak, ko idi mi lo sappai, temmo lo sappa. Buktinna makkukkue napasiruntukaki dalle Puang Allah Ta'ala, depi gaga engka maneng bosara lennae. Pak, ko idi silombe mumanengi beppe Muhammad, Muhammad. Nulle engkaki mammeraja, tapi Allah urus rezekita, engka tana tolo balu, taralai. Aro. Jama-jamatta berhasil. Kuncinya apa? Perbaikilah sholat. Pak Ustaz, massempajang na massempajang beneku. Magi na manodo dalleku? Oh, apa akibatnya? Engka anatta ballega de nassempajang. Massempajang anakku, Pak Ustaz. Cocok ni. Tapi engka nenena monro bola, na de nassempajang. Jadi kalau keluarga semuanya salat, yakin nulle de tasogi, na iyeke masagena. Engka tu tau sogi, tapi de'na masagena. Tapi engka to de'to nasogi, tapi masagena. Apa buktinya? Maega waramparanna, tapi talliwa keddi'na. Mega na wajunna ko lamarinna, tuli naminra mopi bali bolana, tuli naggayangngi. Aro. Berarti de'na masagena. Yapo masagena ewe, iya to nengkai pake kasi. Iya, alhamdulillah, iya engkai masagena. To melo engka nengka. Allah mudahkan rezekinya. Maka muncullah air Zam-Zam yang sampai hari ini tidak habis airnya. Karena itu, Bapak Ibu sekalian, hikmah Isra Mi'raj itu adalah salat. Satu kuncinya, aja tasalewi sempajatta, usahakan salatnya tepat waktu, dan usahakan berjamaah. Kalau bapak-bapak, ibu-ibu, engka nalang atitta nawa-nawa makkada, makalalle usedding narekko de wabbere jama, tajagaini iyatu. Iyaro tasappa, Pak. Iyaro tasappa. Ka makkukue ko de tamabbere jama, bakal de to massempajang. Samanna de namadosa, santai-santai. Tapi iyaro tasappae, jangankan salatnya, bahkan maladde manenna narekko de igaga mabbere jama. Makalale usedding narekko de wabbere jama, tajagaini itu. Pammase loppo itu. Jaga sampai meninggal, insya Allah selamat. Iyami narekko makkareki, makalale usedding pura manre, na de wattole, madodo mopa culemu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fiik. Demikian acara inti Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Dan kepada Al-Ustaz kami ucapkan jazakallahu khairan katsiran. Acara terakhir, penutup. Marilah kita menutup acara ini dengan bersama-sama mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin. Akhirul kalam.